Hello buddies. Dumelang metswallenyana, sale re ipata. Empa tsatsing lena re kgutlile ka pale e bitswang Bathong ke lahlehetswe. Pale ena ke ka tahlehelo ya batho kapa dintho tseo re di ratang. Sepheo le morero tsa pale ena ke re thusa ho mamela le ho bua Sesotho. E hlahisitswe ke Mmaleheng ya Tshwaedi bakeng sa Sesotho Literacy Corner. Ha re ka dimaneng ka ditsebe he. Enwa ke serialong. Mmae ha moreneketsa o re ke Siri. Siri ke motho ya ratang diphoofolo ka pelo yohle ya hae. Siri o na le seruwa seo lebitso la sona e leng Tshiri. Katse ena e tlisetsa Siri thabo hobane o e rata ka pelo ya hae yohle. Tshiri le Siri ke metswalle ya hlooho ya kgomo. Ha re re dintho ke metswalle ya hlooho ya kgomo, we mean they are best friends. Motswalle wa hlooho ya kgomo is your best friend. Ka letsatsi le leng Siri a tswa sekolong, o fihla Tshiri e sa bonahale. Mme, ha ke bone Tshiri, ebe wa tseba o nyamelletse hokae? Ke Siri a botsa mmae. Ka nnete ha ke tsebe ngwanaka, e sale ke inamisitse hlooho ke sebetsa. E re ke nke kgefu, re ilo mo sheba difateng, moo a tlwaetseng ho bapalla teng ha o le sekolong. Siri le mmae ba poqa, ba batlana le Tshiri ho fihlella letsatsi le dikela. Mohlomong Tshiri o tla kgutla. Ke utlwa pelo ya ka e hloname hobane motswalle wa ka o nyametse. Beke e fedile Tshiri a soka a kgutla. Ka le leng la matsatsi, Siri o lora Tshiri a mo etetse. A mo bolella hore o ne a kula, yaba o a tsamaya o ilo phomola hlatheng. Mme, wa tseba ke lorile Tshiri a nketetse. O ne a mpolella hore o a kula, ebile o ile hlatheng ho ya phomola. Ka kutlwisiso ya botho boholo, mme wa Siri o a tseba hore Tshiri a ke a hlotse a kgutletse ho bona, hobane o se a ile boya batho, o shwele. Ho mo nka letsapa ho hlalosetsa Siri ka boemo ba Tshiri, empa o qetella a kgonne. Siri ha a utlwisisi, pelo ya hae e bohloko bo sa hlaloseheng. O ikutlwa a tsekela, a sitwa ho hema, ebile a fahlwa ke dikeledi. Mmae o mo hlalosetsa hore ka dinako tse ding, re lahlehelwa ke dintho kapa batho bao be re ba ratang. Siri o utlwa pelo ya hae e kokobela. Ho ntse ho le bohloko, empa ha sa llwa jwalo ka pele. Hanyane o tla oka leqeba leo motswalle wa hae Tshiri a mo siileng le lona. Ho lahlehelwa ke batho kapa dintho tseo re di ratang ke karolo ya bophelo. O se o ile wa lahlehelwa ke eng kapa mang o neng o mo rata haholo? O ile wa ikutlwa jwang ka tahlehelo eo? Ha re hopoleng mantswe a matjha he. Seruwa in this context is a pet. Ho poqa is to search for something without success. Re se re fihlile pheletsong ya pale ya rona he baratuwanyana. Ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella nakong e tlang. Bye bye.